Assalamualaikum. Terima kasih sudah mengklik video kami. Kali ini kita sedang memantau salah satu tempat rawan laka lantas. Selamat menikmati. Ayo, rekam. Rekam, budak. Rekam? Ah, budak.